daamid ja poistel, kui teie kõrvedesse silmedesse on jõudnud teine tase, see on lävele iga nädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofon ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ning te kuulete vaatate saadet numbriga 414, tere tulemast tagasi. Ma ei saa öelda, et hea on tagasi olla. Ma ei hakka valetama kohe. Oi, Plinn, kuidas puhkus möödus? Emotsioonid rohkelt, sest et olles elus esimest korda nii-öelda päris puhkusel, nii pikalt puhkusel ja nii kaugelt puhkusel, siis see tekitab erinevaid mõtteid, emotsioone, eluolukorda ja ma küll proovisin ühe ja poole kuu jooksul mitmed kordi selgeks saada seda käeliigutust ja kõik kohalikud ütlesid, et ma teen seda palesti. Lasta siis jääda sinna paika. Aga... Eestlane ei saa kaugele minna, kohe hakkab, kohe läheb vussi midagi. Jah. Aga selles mõttes, et Austraalia on lahe ja ma täiesti saan aru, miks inimesed sinna lähevad ennast leidma ja ära kaotama. Mm-hmm. Kas see oli ka selline mõte, et oi, plää, need mis iganes põllud seal on, tunduvad päris ahvatlevad. Et tahaks sa palja päris aga ringi ostes Eestisse tagasi tulla või? Jah. Jah. Ei, selles mõttes, et kui sa nüüd räägid seda, et tahaks sinna põllu peale tööle minna, siis ma olen liiga vana selle jaoks. Nad ei taha mind. Mis see ülemine piir on? Ilmest oli 30, kas 30 või 31 on see ülemine piir? Jeesus Kristus, siis on pekkis, jah. Jah, et selles mõttes, et ma saan nagu, noh, vaata eesmärk on see, et nad tahavad neid backpackereid, kes siis lähevad, kogevad seda mannert ja jätavad kogu oma teenitud raha sinna, mitte et sa oled nagu see välistööline, kes... tuleb teinib raha, ei kuluta mitte midagi ja saadab kõik koju. Mm-hmm. Ja kui backpacker seda teeks? No ma arvan, et neid, kes seda teevad, on vähem. Kus on teavad, nagu, mida ma selle rahaga teen? No ma arvan, et sa nagu jätad selle sinna, sellepärast, et sul on nii lihtne seda sinna jätta. Aga ma ei taha seda. Antke kõik sula, siin panen selle siia lauale. Suva, mul poogel. Jätan maha. Ma jätan selle siia. Mm. Mm-hmm. Aga kõige harjumatum asi oli minu jaoks vast see, et öösiti tähti vaadates sa saad aru, et midagi on valesti ja siis sa teed niimoodi. Aa, jaa, nüüd tuleb kutta võtta. Eks siis, et maha ei ole lame, maa on ümmargune. Vales kohas. Siin on mingid võõrid asjad. Jah. Mm-hmm. Ei, tore. Tore, et oli hea puhkus. Tore, et oled tagasi. Mm-hmm. Sellepärast, et nüüd me saame taaskord koos reageerida inimeste kommentaaridele, mis on eelmise saatele jäetud. Discordist Onisium kiitis oi raisk hea stilist täna podcastil ja Allanil on nüüd kohustus teha stream. Ma lukesin seda kommentaariga ja vaatasin ka saadet ja ma ei saanud aru, mida Onisium mõtles sellel. Ma ei tea, aga ju siis talle meeldis. Allan. Jah, kellele ei meeldiks Allan? Neile, kes sa tead, et... kas sa nägid, mis Mikki talle saatis? Ei näinud. Ubisofti hitmängu CSI. Okei. Okay. Mm-hmm. Okei. Okay. Ja siis Allan peab seda striimima hakkama, jah? No, otseselt ei pea, aga noh. Nagu näha, juba rahvas nõuab. Okay. Mikist rääkides siis Mikki kirjutas, et sisse juhatusest ja thumbnailist näha, et Ragnarit pole. Kurb. Ka täna võid sisse juhatusest ja thumbnailist näha, et Ragnarit pole. Kas see nagu üllatab enam midagi või? No, ma arvan, et see on veits siuke meem juba. Okay. Mm-hmm. Ka vaatajate jaoks, mitte ainult meie jaoks enam. Mm-hmm. Ning järjekordne nädal, kus Tanel meile jättis kirjakasti pikema kommentaari. Tere taas, kutid! Pole küll eelmise saate kohta midagi kommenteerida, kuid jätan oma kommentaari siis selle kohta, mida hetkel mängin. Division 1 baas mängi Underground Expansion said läbi tehtud ning Last Stand ja Survival jätan vahele, kuna need on PvP ja PvE ning väga huvi pakkunud, kuid mingi aeg lihtsalt huvi pärast proovin järgi. Hetkel teen siis Division 2 ning oi jumal tule appi, see mäng on ikka päris suur peavalu oma bugide ja crashide tõttu. Hetkel olen 18 tundi mänginud, mäng ise tundub hea, aga just see tehniline pool lappes, mis lappes.
Kuna eelmise saates jäi Allani lõhku küsimus, kas mängin sõpradega, siis jah, mängin sõpradega ja tänu sõpradele üldse divisioni mängima hakkasingi, kuna nemad mängisid kahte, siis mina alustasin esimese osaga. Sõbrad ise ka liitusid minuga, et huvitavam oleks. Hetkel arvan, et Division 1 on väärt 8.10, Division 2 6.10 oma tehnilise poole tõttu, kuigi kontenti on seal korralikult. Ragnarile nii palju, et mees, võta ennast kokku ja käi ikka rohkem saates. Oli tore saade ja jätkake samas vaimus. Aitäh! Aitäh! Division 2 kohta on ikka nagu naljakas, et kui sa ütled, et see on mängus sisu on ja mäng muidu oleks okei ja lahendamata on siiani need tehnilise probleemid, eks vana see mäng nüüd seks on? 2018? No igal juhul me näeme, kuhu on suunatud Ubisofti prioriteedid. 19. Esimene märts 2019. Okei. Okay. Mm. Ja no vähem, palli pargis. Jah. Division 2 võibolla natuke liiga palju on seda kontenti seal isegi. Siis kaab nagu see väärtus ära. Aga sellist olid kommentaarid sel nädalal. Jätka neid ikka igale poole. podcast@level1.ee on see veebi ja meili aadress, kuhu saab enda pikemaid kirju jätta. level1.ee on see veebi aadress seal lõpus. Facebook, Discord, YouTube, Twitter, kõik need head kohad sinna ikka saab jätta. Peasid me üles leiame. Aga, Andri, räägi, mida sina vahepeal mänginud oled? Kõik need Q+. Kõik need Q+, olen madistanud Elden Ringiga ja kohati olen sinna ennast mõnusalt ära kaotanud. ma vaatasin, et mul vist tegelikult oli mingi 120 tundi sinna alla lükatud, aga millegi pärast ma arvan, et selles päris suur osa moodustab see aeg, mis Steam Deck on sleepis. Sest minu mõelest loeb seal ka sinna neid tund alla. Seega, kui sa küsid minu käest mingisugust pidepunkti, mille järgi mõõta minu positsiooni selle mängu läbimisaja teilel, siis ma ei oska sulle seda öelda, sest mul ei ole seal mitte ühtegi sugust pidepunkti. Ma lihtsalt teen mingid asju, proovin punkte korjata, õpin magicut, grindin. Bossidega kaklad ikka. No ma vahepeal satun ja siis ma jooksen. Jooks eest ära. Ja selles mõttes ma ikka olen proovinud bossidega kakelda, aga nagu... Ma ilmselt suhtun sellesse mängu natukene teistmoodi kui sina ja läbi selle ma ütlen, et ma suure tõenäosusega ei tee seda mängu läbi. Mis on ka okei vast. Jah. Ja 120 tundi on juba päris korralik saavutus. Mm. See on nagu selline bang for your buck on saavutatud. Eriti arvestades olukorda, kus mis ei ostnud seda mängu omale, siis seda enam. Lihtsalt puhas kasum on see. Jaa, kõik on plussis. Täitsa plussis. Aga joh, ei tea, ma oska midagi küsida ka, kui sa ise ka ei saa aru, kus sa täpselt ole. No, selles mõttes, et nagu, ma arvan, et... No nii palju, kui ma olen nagu lugenud selle mängu kohta, siis kõik kiidavad selle mängu nagu avatust ja seda, kuidas sa pead ise seda lugu selle enda jaoks jutustama ja siis mis järjekorras sa teed midagi, et see mängi hoia su kätte. Ja et ilmselt see on ka minu jaoks selle mängu vast kõige suurem probleem, sest et ma kuidagi nagu kaotan ära sinna ennast. Sest et ja viimane avatud maailmaga mäng, mis ma mängisin ilmselt nagu nii põhjalikult oligi GTA 5, mis tegelikult hoiab algust lõpuni su kätt. Läbi selle, et sa nüüd pead seda missiooni tegema või sa nüüd pead toda missiooni tegema. Eks siis, et ilmselt minu jaoks see maailm ongi nagu nii ülepea kasvanud, et ma olen nagu sinna Sydney nendesse ookeani lainetesse nagu sinna sisse jäänud ja siis ma küll nagu surfi lauast loian kinni vähe käega, aga tegelikult ma olen aru saanud, et ma olen läinud. No. Sul on vaja lihtsalt ise endale mingid teatud eesmärgid püstitada. Minu üks eesmärk on see, et mul on üks relv, mis minu mõelest tahtis vist äkki 38 strengthi saada. Ehk siis, et see on mu nagu eesmärk, et ma teeks nagu selle strengthi sinna maal ära, aga samal ajal ma nagu teen mingid magicu asju, ehk siis ma nagu, no, ma juba eos tean, et ma ei mängi õigesti seda. Huvitav küll, miks mu pild nii veider on? Ja, miks ei tööta? See on mingi musklis, mingi rämedalt musklis, kui reedi maag käib mööda maad ringi. Jah. Yeah. Miks mu magic nii vähe tämmi teeb, siis pumpad lihtsalt seda strengthi seal ülesse kogu aeg. Jah, sa saad õigest aru. Ai, blin. Eks selles mõttes, et jah, ma nagu proovin oma eluolu Eesti kliima ja kellaaegadega ära kohaneda ja siis ma arvuti peal prooviks kuidagi nagu kontsentreeritumalt seda mängu
edasi võtta. Mm. Ja siis kui sa puhkus olid, siis ma vaatasin, et ma pole kunagi varem sind nii aktiivsena näinud PlayStationit kasutamas. Aa. Ma pidin korraks mõtlema selle peale. Ja ma laenasin oma Exile oma PlayStation 5 ja siis ma sain aru jah, et ta nagu võtab piimas sellest. Mis sa siis huvitavalt nägid, mis ma tegin sellega? Ei, kõik mängud seda läbi proovitud vist. Terve nimekiri. No jah, mul on hea meel mu PlayStationile. Vähemalt keegi mängib. Mhm. Heakene küll. Mina siin olen vahepeal läbi mänginud kaks mängu. Selle kuu poole teisi jooksul või? Jah, seda ka. Aga okay. tegelikult see jääb nagu siukse nädala jooksul vist võibolla. Okay. Üks võttis mitu päeva aega. Sellepärast ma olin mänginud Hi-Fi Rush juba varem. Siis kui see välja tuli, see on see Xboxi hästi värvikirev eksklusiiv Tango Softworksilt, kes siis varem on teinud neid Evil Within ja Ghostwire Tokyo. Aga nüüd tegid sellise hästi värvilise beat'em up'i, mis on natukene ka rütmimäng. Tegin selle läbi, seal oli neid mingi 12 levelit. Mul oli mingi enne, ma ei tea, 3 äkki tehtud. Ja siis mõtlesin, et kurat, et see peaks olema kõikide eeldust järgi pigem selline lühem mäng. Ootame, peaks nüüd kiirelt kontrollima, kui lühike see tegelikult oli. Sest lõpkokkuvõttes selgus, et need levelid, paljud neist ulatuvad üle tunni aja. Siis mõtlesin, kurat, äkki võibolla natuke liik palju. Aga siis ma juba olin selles rütmis sees, et ma pidin ta lõpuni mängima. How long to beat ütleb näiteks 11 tundi. Okay. See põhilugu. Mis on täitsa okei. Okay. Oi, Jeesus, completionist on 48, ma ei tea, kus kohast need asjad välja võlutakse. Igatahes... Ka otsiti 48 tunni jooksul seda, et mis siis nagu... Yeah. Mis siin toimub? Mis siin teha vajab? Üldiselt jäin rahule. Kui me peaks mingi numbri panema, otsustasime eelmises saates järeldusele, jõudsime järeldusele, et läbi mängitud mängud saavad numbrit külge. Mis skaalal? Lihtsalt numbri? Noh, 10 punkti skaalal. Ah, et Call of Duty 4 saab 4, jah? Jah. Ei, mitte nagu sellised asjad, mis me saates läbi mängime. Okay. Hi-Fi Rush, ma julgeks väita, et jääb sinna kuskile tugeva 7 nõrga 8 juurde. Väga siuke IGN-ilik. Jah, sest ta on nagu, mulle meeldib see stiil, mulle meeldib see muusika, mulle meeldib... see platformimine, see rütm, pun intended, on enam vähem nagu paigas seal, et mõni kord tekib selline tunne, et võibolla kutid, et aitab sellest kaklusseksioonist või et nagu, et siin on ka venitatud seda aega natuke liiga pikaks, aga üldiselt on nagu suudetakse seda enam vähem koos hoida normaalselt. Mm-hmm. Aga mis mulle veits käis pinda oli kohustuslik pärrisüsteem teatud kohtades. Okay. Seal mingi keset mängu tutvustatakse mingid uusi vaenlased ja need on nagu veidike sellised tüütud, sellepärast, et neil on mingi moment, kus nad teevad sellise AOE rünnaku. Ja siis kui sa sellega pihta saad, siis nad lukustavad sind su mingisse pärrisüsteemi. Mm-hmm. Ja siis tekib mingi väike muster sinna ja siis sa pead vastavalt sellele pärrima. Ja tihti lugu ei ole nagu, ma ei tea, et seal ei ole nagu sellist head pidepunkti muusikalist tausta taga või mis aitaks sind kaas, et sellest nagu visuaalist üksinda ei piis, et seal on kuidagi see muusika natuke liiga taha taustale mõjuvad okay. sellel momentil, et siis see nagu muutub selliseks tüütuks ja need mustrid on ka sellised kohmakad kuidagi, et ei taha hästi meelde jääda ja siis see ongi selline mõte, et viitsi ja ma ei jaksa, see võitus võiks läbi saada, et aga üldmulja oli pigem positiivne. See mäng on meil Game Passis ka. See on Game Passi mäng, jah. Ja ta tegelikult ei ole isegi ilma Game Passit liiga kallis. 30 eurot Steamis. Eks siis põhimõtteliselt 3 kuud Game Passi. Mm-hmm. Arvuti peal Game Passi. Jah.
oska arvuti peal Gamepassi. Või siis Hi-Fi Rush lihtsalt Steamis. siis teine asi, mille ma tegin läbi eile, põhimõtteliselt ühe ropsuga on What the Bat. See on VR-mäng. PlayStation VR siis? Jaa, see on varem ilmunud ka Questi peal. Okay. Aga nüüd jõudis see PlayStation VR 2 peale. Ja kui on... Minu arvates VR on ideaalne asi kahe asja jaoks. Üks on... Okei, võibolla mööndustega kolme. Üks on mängud, mis panevad sind unustuma, et sa mängid mängu. Ala kui sa oled Gran Turismo 7 juhid autot seal, see on väga hea. Ja siis teine on huumorimängud, mis, mida What the Bat esindab väga hästi. Okei. Okay. Aga nagu huumori... No, huumorimängud... Nagu hea huumor või halb huumor? Selline, või? Noh... Või no, mitte huumori, naljamängud, ala sellised asjad nagu Job Simulator ja kus sa okay. lihtsalt, kus sa oled virtuaalses maailmas, siis sulle antakse mingi hästi multikalik liha käntsakas pihku ja ütled, pane pannile ja siis sa saad seda loopida ala sellises stiilis. Et see on nagu sõike fuck around in VR mäng. Jah. Sellega ma olen nõus. Ja siis What the Bat... Sama arendaja on varem teinud Vatte Golfi, mis oli siis golfi mäng jutumärkides sellepärast, et see hästi kiirelt muutus absoluutselt kõigeks muuks. Ja siis sama arendaja poolt altakse ka igasuguseid erinevaid ülesandeid, et hei, pane hommiku helbed kaussi või siis hei, varasta siit muusiumist viis karikat või aala sellises stiilis asjad. Ja What the Bat, ehk siis see bat osa tuleb sellest, et sul on käes kaks kurikat, millega sa pead kõike tegema. Okei. Okay. Tassi sinu, kes küsida selle PlayStation VR-i kohta, et ma nüüd pühapäeval sain oma sõbraga kokku ja tema nüüd käis põhimõtteliselt päev enne seda PlayStation VR 2 mängimas ja tema rääkis sellest ülivõrdes. Kas ta on siis päriselt nii hea? Ta on ikka väga hea, jah. Okei. Okay. No okei. Okay. ma ei oska nagu kuskilt mingit pidepunkti võtta, et see on nagu, mis on halvad asjad saavad olla. Noh, kallis on no, ja sul on ikkagi mõtlen... üks juhe küljes veel. No jah, lihtsalt ma arvan, et mingisuguse kolmandat osapoolte tootjatega võibolla me saame sellest juhtmest lahti, see pas sa et see vaibis sa saad juba ju ilma juhtmeda kasutada. PSVR 3 on ilma juhtmeda. No jah, või siis jah, see on vahet ole, aga lihtsalt, et nagu... PlayStation VR 1 oli hea sellepärast, et seda oli jõhkralt mugav kasutada. Aga nagu kogemus ise oli tegelikult kehvema poolne. Ehk siis ma nüüd saan aru, et PlayStation VR 2 on ka väga mugav kasutada, aga kogemus on ka väga hea sellega võrreldes. Jah, see on absoluutselt igas aspektis parem kui esimene. Okei, okay. okei. Okay. Kõrvalt, siis mul on isegi huvi. No võt. Aga mis nagu puudused tal on? On tal mingid puudused? Mis no, lihtsalt see, et juhe on taga, jah? Juhe ja kallis on. Okei. Okay. Tegelikult ei ole kallis. Aga no, no jah, aga nagu... Teini rohkem, come on. Ärge olge vaesed. Juu. Ja lõppu veel. Kunagi ammu salvestasime level ühe YouTube'i tarbeks video, kus me mängisime sellist rütmimängu nagu Aero. Avastasin puht juhuslikult, et tulevas on Aero 2, selle demo oli Xboxil ja see oli nagu siuke positiivselt üllatunud, jee, see oli okay. lahe ja nüüd on põmps sama mäng, aga ilusam, uue muusikaga, ehk siis sa juhid väikes kosmoselaeva ja siis pead püsima joone peal, et mussi kuulda. See oli ju PlayStation VR peal ka see mäng. Sa mõtled tõenäoliselt Tamperit. Oh, issand, jah, okei. Okay. Jah, last olla. Tamper jätkuvalt hea VR mäng. Mängisin seda ka PSV 2 peal vahepeal. Palju praegu, sorry, ma tulen ikka jälle PlayStation VR 2 juurde tagasi. Palju seal praeguste sisu on? No seal on mingi kümneid ja kümneid mänge, seal on nagu tegelikult, vaatasin, minu kollektsioon on ka päris nagu siuke muljetavalt, ma pole kõiki mänge veel korralikult töölegi pannud, mul on päris mitu tükki, mida ma ei ole proovinudki veel, aga samas muidugi tasub panna tähele seda, et suur osa nendest mängudest on saadaval ka teiste VR-platvormide peal.
ehk siis nagu neid eksklusiive on vähe. See on, seal ongi just see Horizon Call of the Wild. Ei, Call of the Mountain. Vist. Siis on Gran Turismo 7 see VR-versioon ja Resident Evil Village VR-versioon. Need on eksklusiivsed praegu. Okei. PlayStation VR 2. Resident Evil Village VR-versioon on siis samamoodi nagu see Kitcheni demo, eks siis nagu täiesti teistmoodi kui mäng või... Ei, sul mäng? Resident Evil 7 oli ka ju VR-is, sul on lihtsalt sama mäng, aga VR-is. Okay, aga ta nagu... siin on minu mõelest rohkem tehtud, seal on... ikkagi sul eraldi inventory süsteem, et sa kuskil vöö peal pead kahmama enda asju ja sa teed jaki hõlma lahti, et mingid kõrdid taskulampi võtta. See on tegelikult päris ikka korralikult vaeva nähtud sellega. Okei. Okay. Ma muidugi proovisin demo ainult, aga noh. Ja mis nagu mõtlen, et nagu VR mängude eksklusiivsus minu meelest ei ole nii hullu, sellepärast, et VR-i seadmete turg ei ole nii küllastunud, kui sul näiteks konsoolide või kuni sinna maale välja, et sul on arvuti peal mingi Epic Game Story eksklusiivid. Et selles mõttes, et see, et kui nagu sisu on juba, siis tegelikult see on väga, väga hea märk. Ja see on nagu, et puudust mängudest ei tule. Okei. Okay. Ja kohe tuleb see The Dark Pictures Switchback VR, mis peaks olema ka minu mõelest ainult PlayStation oma. Kunagi oli see Until Dawni VR-versioon, et see on umbes samalaadne, et sa oled kuskil nii-öelda Ameerika raudtee peal ja siis tulistad mingid kolle ja värke. Mis küll kõlab halvasti, aga okei. Okay. Jah, jah. Aga kahjuks on see juba ketta peal installitud. No jah. Fun times. Aga Aero 2 tuus. Okay. Tahaks, ootan, millal see täismäng jõuab meieni. Sellist olid mängud sel nädalal, uuel nädalal loodetavasti juba uued elamused. Saame tõenäoliselt veel rohkem rääkida VR-ist, saame rääkida teistest mängudest ka. Enne veel, kui muudest juurde liigume, siis youtube.com/level1.ee, seal on selline kena tore nupuke nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele, streamide ajal, kui neid toimub, kasutada meie lõustadega mochisid ning seda võimalust on juba kasutanud, nupule vajutanud, jutluste X, Rasmus, Andres, Rein, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Donisium, Rallih 007, Liina, Reio, Medved 42, Jumal 69, Lamao, Snapster, Heiki ja Karuonu. Aitäh teile! Aitäh teile! Just täna hommikul vaatasin seda nimekirja ja sealt vaatas mulle vastu 17 nime ja see peale mõtlesin, et okei, okay, et kas võibolla on vaja mingisugune järgmine level sinna sisse teha, et siis, et nagu, et siis me mainime podcastis. Ja. Sinna ma arvan, et meile jõuame veel. Peab mõtlema. Ja aitäh Henri, kes YouTube sisukordi loob. youtube.com/level1.ee oli see aadress. Seal ei ole pikalt olnud muud kui ainult meie podcastid, mis on väga head. Aga kui kõik läheb hästi, siis juba üsna pea jõuab sinna Resident Evil 4 demo video. Mänguna. Paneme linki ka alla, kus saab demo alla laadida. Jah. Kus meie mängime Resident Evil 4 sellepärast, et meil on YouTube'is olemas isegi päris mitu selle sarja mängu videot terve playlist lausa neile pühendatud minu meelest. Resident Evil 4 vist peetakse üheks parimaks Resident Eviliks ka jah. Jah, ja üldse üheks parimaks videomänguks, originaali siis mõtlen, meie mängime seda uus versiooni. Ning level1.ee on koht, kus võib leida erinevaid artikleid sel korral lõpuks ometi jõudsin ka mina enda kirjatükki valmis, kus muljet on erinevate mängude teemadel. Ning rääkides mängudest, mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, meie kõige lemmik WWE 2K23 PC, PlayStationid, Xboxid. Saladuskattel võin öelda, et järgmisel nädalal räägin ka mina sellest. Bayonetta Origins, Zeresa and the Lost Demon Switchi peal. Saladuskattel võin öelda, et järgmisel nädalal räägib Allan sellest.
Peppa Pig World Adventures PC, PlayStationit, Xboxit, Switch. Sellest ma arvan, et ei räägi keegi. Sellest ei räägi mitte keegi. Ning Toy Tactics Steam Early Access PC peal kõik see 17. märtsil ning samal kuupäeval kuni 19. märtsini toimub Diablo 4 Beta Early Access, ehk siis kui sa oled eeltellija, saad nautida PC, PlayStationit ja Xboxit peal Diablo 4 Betat. Kes ei ole eeltellija, saab oodata nädalakese, sellepärast, et see oli sellele järgnud nädalavahetus 24-26 märts, kus kõik saavad proovida avatud beetat. Remnant from the Ashes Switchi peal ning Chia PC PlayStationit ning Deceive Inc. PC PlayStation 5 Xbox Series XS 21. märtsil ning Storyteller PC ja Switchi peal ning Crappin PC peal 23. märtsil. Need on mängud, mis vahepeal meieni jõuavad. Jeesus Kristus. Palju mäng on tulemas, jah? Jah, hakkab tulema, jah. Selles mõttes, et on positiivne, et vähemalt midagigi sai sealt nimekirjast eestravetud minul, ma mõtlen Hi-Fi Rushi näol. Muidu on kogu aeg selline lootus, et see tunne, et kogu aeg nimekirja aina kasvab suuremaks ja suuremaks. Aga räägime uudistest. Väidetavalt on aasta 2024 see aasta, kui me näeme PlayStation 5 Pro versiooni. Eks siis väiksem ja võimsem? Võimsem kindlasti. Vast. Kui tegelikult Pro... Jah, sest et nagu PlayStation 4 oli ju esimene, mille puhul me nägime Pro mudelit. Varasemalt oli ju lasti välja Slim mudelid. Ja, siis PlayStation 4 tehti ka Slim, mis ei olnud Pro. Jah. Need olid... See Pro oli see kolmekihiline ja Slim oli kahekihiline. Ja mükkas sa päris PlayStation 4? Selline nurgeline. Kandiline. Võiks ju teada. Ja võiks küll, on ju. Ma ei oska sulle kirjeldada, ma näite kohe pilti. Leveli üks PlayStation 4 minu käes. See originaal. See ei ole see originaal, see on see Slim. Näe, see on originaal. Jah. Okei, okay. Ja selle ma olin täitsa ära unustanud. Siin Twitteris nägin ühte väga head pointi, et selle asemel, et tuua meieni PlayStation 5 Pro, võiks Sony tuua meieni PlayStation 5 eksklusiivmänge, mida on reaalsuses ainult käpu täis. Aga kas meil praeguses seisus nüüd see konsooli saadavuse probleem on ära lahendatud? Teoorias, jah. Teoorias, jah. Sest et nagu praktikas ma ikka ei usu, et sa lähed Eestis Euroniksisse, saad sealt osta PlayStation 5. Vaatame. PlayStation 5. No, ma arvan, et... Oi, issa, nemal, siin on nii palju pahnes, kus sa kadusid. Lihtsalt viskas mind esikale. Suurepärane saade. Mm-hmm. Kus on meil selline variant. Täitsa olemas. Laos, on nagu... 699 eurot, Sony PlayStation 5 God of War bundle. Okei, okay, ja poodides põhimõtteliselt näitab koha peal ka seda, jah? Saadavus on meil selline, et nii, jumal, appikene, mis teil toimub täna? Ütle mulle nüüd. Haapsalus, Kristiines, Lasnamäel, okay. Lõunakeskuses, Narvas, Põlvas, Pärnus, Rakveres, Rokkalmaares, Tamsaares, Valgas ja Viljandis. Eks siis ka parima tahtmise juures saate ilmumisajaks neid kõiki kohti tühjaks ei osteta. Jah, me elame ametlikult ajastul, kus sa saad poodi minna PlayStation 5 osta. Issa, juh, ei, Kotaku ei valetanudki. Jah. Jim Ryan ei valetanud, kui ta ütles, et jah, probleemid on möödas. Mm. Välja arutad siis eksklusiivmängudega. Need ei ole probleemid ja lahendused. Jah. Ühesõnaga, PlayStation 5 Pro. Suht savi. Nagu mõtlen ka selle peale, et me ju saame PlayStation 5 pealt juba kiired laadimisajad. Mm-hmm. 4K 120 Hz. Et nagu mida nad veel toovad
juurde, mis konsoolimänguritele oluline oleks. Okei, okay, suurem kõvaketas. Aga kõvaketas saad sa juba ise vahetada konsooli peal. Jaa. Ma saan aru, et see on nüüd see versioon, millest me oleme varem rääkinud. See pro-versioon oleks siis selline, kus on see plaadiluge eraldi. Mis mõttes plaadiluge eraldi? Noh, et kõik need ühtlustada seda, mis ta on digital edition või mis iganes, yeah, kus sul ei ole plaadiluge. Yeah. Ehk siis sul on plaadiluge ja saad eraldi külge panna selle digitali versioonile. See oli see kontseptsioon. Okei, okei, okei. Mõtetu jah? Ei, no jah, seda küll. ei, sorry, ma sain praegu valesti aru. See on veel eraldi, tahad ikka tuua selle. Ehk siis pro-versioon ei... Sorry, forget that, mis ma just ütlesin. Okay. Aga ray tracing on üks asi, mida nad tahaksid parandada pro-versiooni puhul. Mm-hmm. Kõige minu mõelest nagu arvutimängijad on ray tracingust suht ära väsinud nüüdseks. Et ta kuidagi nagu... See on nagu mingi haip, mis läks üle lihtsalt. Mm. Peda hakkama lihtsalt hästi palju indie mänge mängima, siis unustad selle ray tracingu üldse ära. Ja. Ja siis taas avastad selle enda jaoks nagu ka 3D-telekad. Mm-hmm. Ah jaa, õige. PS3 aastal oli ju see väga teema. Mm-hmm. Me vist ei ole ühtegi 3D-mängu mänginud. Mina küll olen. Oled või? Mul veel oli selline telekas, mis suutis ise 3D-d teha ja siis ma mängisin Super Nintendo peal Mario Karti 3D-s. Damn! Kas sa seda mäletad? Sonyl oli, PS3 aastal oli, Sonyl oli mingid brillid. Aga need ei ole 3D-brillid. Või need on lihtsalt mingid brillid, mis sa panid pähe ja siis seal sees oli nagu see mängu ekraan. Oli jaa, sest ma käisin mingid Unchartedit mängimas sellega peal Sony Centris. Mm-hmm. Olid küll, jah. Mis teist sai? Aga kas see, kui ma praegu proovin meenutada, ma mäletan, me mängisime Unchartedit selle peale, mm-hmm. aga kas siis need, sul oli ikkaks konsooli ka ju vaja selle jaoks? Yeah. Ja siis mäletan seda, et ta nagu vajutas näo jummala lömmi, siis sul oli nägu jummala seda mängimisranti täis ja lisaks sul oli see kiivripea. Need olid nagu naljakad brillid olid. Ma tean, et mina sain mängida, see oli vist seal kunagi Jan Saue noortekeskuses tegi mitte ürri. Mm-hmm. Siis ma sain seal proovida Killzone minust nende peal. Aga mis asjad, mis kuradi brillid nad olid? See on täitsa... Aga miks nad olid üldse? Ja miks nad olid, see on ka muidugi küsimus. Ja mõtle, alternatiivuniversumis küsitakse PlayStation Vita kohta täpselt samamoodi. Vaene Vita. Oi jah. Võt. Selged pildid. Ma loodan, et sa paned see pildi nendes prillidest tähemalt. Ma üritan leida. Kui interneti mäleta seda. Ja. Sony on lihtsalt teinud kõik endast oleneva, et kustutada kõik viited nendele prillide ja nende eksistentsile. Mm-hmm. Rääkides PlayStation 5, siis palju õnne kõik Discordi kasutajad saate Discordi kasutada PlayStation 5 peal. See on nüüd siis kõik need kõned ja asjad saab teha läbi Discordi. Jah, jah, tuus. Ühendad enda PSN-i kasutajara ja... Ja siis saad teha retsi puntranussi sellepärast, et ka Xboxi peal on Discord olemas. Ja siis, ma ei tea, võtad ükskõik millise crossplayd võimaldava mängu ja iga üks oma platformi peal, kõik Discordis. Aga sa mõtlesid puntranussi jälle seda, ma mõtlesin seda, et sul on põhimõtteliselt kõik need... Discordid töötavad korraga ja sul on siis ühes tohas kõlarit järgi pandud, sa lased sõbrale helistada endale ja siis saad valida, millise platformi peal sa selle lased endale kõnel sisse tulla. Ja. Nii. Aga jätkame Sony teemadel veel, kui senimaani on olnud uudis mis on kaheldava väärtusega, ehk siis pro positiivse väärtusega, mis on Discord, siis natuke ka negatiivselt. Üldiselt väldime seda Microsofti ja Activision Blizzardi ostmis
soovi, sellepärast, et need teemad on võrdlemisi igavad, mis sealt välja kerkivad. Aga hiljuti siis selgus, et Sony kardab, et kui Microsoftist saab Call of Duty omanik, siis võib juhtuda, et PlayStationile tehakse EOS versioon, mis on katkisem kui Xboxi oma. Ja siis kardetakse, et see meelega tehakse katkisem versioon, et siis inimesi suunata Xboxile. Ära pissi mu liivakasti. See juba ehk selles mõttes natuke muutub siukseks otsitud põhjusteks, eks ma kujutan ette, et Sony kontoris ongi mingisugune terve osakond loodud selle jaoks, kes siis nagu mõtlevad ei nutulaule välja, mille pärast mitte lubada Microsoftisse tehingut läbi viida. See muutub jah, natukene piinlikuks juba. Aga noh, selles mõttes ärimaailm on selline ja me ei peagi sellest aru saama. Äkki saavad nüüd selle tehingu tehtud või selle ära tühistatud, sest kuidagi tüütuks muutub. Kogu see on nii mingi aasta aega jauratud, ja rohkem. Umbes midagi sõkest. Ainult jauravad selle ümber. Aga mis teha? Elukord on selline. Saame taaskord üle pikka aja rääkida natukene ka Eesti värgist. Ka samamoodi jauramisest natukene, jah. Disco Elysiumist, Saumist, kõikidest nendest, nendega seonduvatest kohtuasjadest ja mis iganes seal taustal veel toimub. Ma ei tea, kui palju seda kokku peaks võtma. Ühesõnaga, eelmisel aastal saime teada, et stuudiost on välja puksitud väidetavalt Kurvits, Rostov ja mis ta oli? Heintpere. Issid nüüd. Pean üle kontrollima. Heintpere, vabandust. Hiljem selgus, et ka Kaur Kender on vallandatud. Siis Saum kaevati kohtusse nii Kurvits, Rostovi kui ka Kendri poolt. Eraldi muidugi. Ja nüüd oleme jõudnud punkti, kus Saum väidab, et kolm kohtuvaidlust on otsa saanud. Aga mitte nagu siis, et oleks mingi otsus tehtud, aga on nagu tühistatud ja tagasi võetud. Vastavalt siis Rostovi ja Kurvitsa keissi puhul väideti, et ei ole piisavalt tõendeid. Ja siis ma sain aru, et Kender võttis ise tagasi, et seal toimuvad taustal veel mingid vestlused tõenäoliselt osapoolte vahel. Aga et siis mida pole tagasi võetud või mida siis ikkagi stjafatatakse kohtuveskite poolt on siis Saumi nagu süüdistused Rostovi ja selle seltskonna poole? Mingid asjad on hea veel laual, et siin Saum ise kirjeldas seda, et käsitletakse veel mitmeid alusetud süüdistusi endistelt töötajatelt, kes korraldasid stuudio vastu juriidilise suhtekorralduse kampaania. Ja siis loodatakse, et needki väited lagunevad juriidilise ja faktilise kontrolli tagajärjel. Ehk siis midagi veel madistatakse, aga need ei ole siis nii suured kui need nüüdseks lahenduse saanud asjad. Ja väidetavalt siis ka Kender maksis oma võla tagasi Saumile. Kendri puhul, jah, Kender loovutas kõik oma osaluse stuudios, maksis stuudiole tagasi kõik võlad ja siis kompuse kohtukulud pidi ka kinni plekkima. Aga väideltavalt Kendri osalus oli väärt 1 000 000 eurot. Jah, tema väitis, et on 1 000 000 eurot. Okei. Segased lood ühe sõnaga. Jah, kas sama nimega on ka mingi Eesti laul või? Segased lood või? Jah. Segased lood. Mul hakkas mingi peas, mingi pilgit. Karl-Erik Taukar. Jah, aitäh. Millegi pärast mul Karl-Erik Taukar praegu laulis Birgit õigemeele. Läheb peas. Äkki on Birgit ka laulud vahel Taukari segaseid lugusid. Äkki see oli kuskil, no siis mingi see saade, kus erinevad laulid saavad kokku, siis laulavad üksteise laule. Äkki mingi see oli mingi laula mu häält või? Ei, issi, laste jääda. Ühesõnaga, mingi saade. Jah.
Aga loodetavasti siis Disco Elysiumi segadused saavad aja jooksul aina selgemaks. Senikaua aga on natukene segane see, et mis täpsemalt toimub Suicide Squadiga. Hiljuti oli pikk State of Play ettekanne, kus nad näitasid, et meil seal mingi 15 mintsa näitasid seda mängu. Kellelegi väga ei meeldinud see Suicide Squad Kill the Justice League. Tuli välja, et see on järjekordne Games as a Service mäng, kus, kus kõik tegelased on põhimõtteliselt samasugused stiilis Marvel's Avengers, kus oli ka, said pidevalt uusi tegelasi juurde, kõik mängisid täpselt samamoodi, mis siis, et ühel on vibu ja teisel on suured rusikad. Kõik nagu olid sama fiiliga. Ja nüüd siis erinevad allikad väidavad, et mäng lükkub edasi. See algselt pidi ilmuma, või mitte noh, algselt pidi ilmuma üldse 2022. aastal. Ja siis see järel teoorias, vähemalt praegu, kuna sellele uudisele ametliku kinnitust ei ole, et see edasi lükatakse veel saate salvestamise hetkel. Mine tea, mis siin tundide jooksul juhtuda võib. Teoreetiliselt peaks see ilmuma 26. mail selle aastal. Eks siis suht kohe? Suht kohe, ja, aga nüüd Jason Schreier ütleb, et see lükatakse 2023. aasta teise poolde. Jeff Grubb väidab, et võib isegi juhtuda, et lükkub 2024. aastasse. Lõpuks, kui see mäng vähemalt praeguses seisus jama on, siis nagu mis seal vahet on? Nagu. Mõtlen, et, nagu, et mida nad suudavad teha selle ajaga? Väga mitte midagi. Sa ei suuda nagu seda core gameplayd ümber leiutada. Tegelaste 3D mudelid on olemas loodetavasti. Võtad lihtsalt nendelt helikopteritelt ja tankidelt need suured lillad mummud ära, mida sa pead tulistama muidu, et, yeah. et neid alistada. Teed natukene normaalsemaks. Jah, selles mõttes, et kuidagi see Marvel versus DC sõda erinevate platformide peal on nagu nii naljakas see mängude puhul ka, et meil on see Marveli samasugune mäng siis nagu DC-l, et jah, et me ei peame ka oma samasuguse kehva mängu saama. Et noh, kellele ja milleks? Tehke midagi uut. Jah, aga miks? Ei, nagu tegelikult kurb, jah, et Rocksteady on ju varem nii häid mänge teinud ja nüüd on mingi suuke. Mäletan seda esimest trailerit, kui see ilmus, siis oli väga tuus või nagu suuke, et noh, oh, lahe, mis seal tuleb. Aga siis, kui tuli esimene gameplay killuke, siis ma ütlesin kohe, et see saab olema underwhelming, sest nad tulistasid mingid suvalisi lögakolle. Ja see ei saa kunagi lahe olema. Tundub, et kunagi ei saa lahe olema ka selline asi nagu Forspoken, mis nüüd siin aasta alguses ilmus, mida ka mina mängisin natukene, mis oli tõesti võrdlemisi siuke nukker, eriti visuaalselt siuke kurb, tuhm, pruunhall. Ja tuleb välja, et paljud olid nõus sellega, et ei ole ligi tõmbav mäng, kuna Square Enix nüüd ütleb, et müüginumbrid olid pettumust valmistavad. Ärge tehke siis pettumust valmistavad mängu. Ja isegi arvustusi kommenteerit, et reviews of Forspoken have been challenging. Taaskord, ärge siis tehke siukest mängu. Ja üle üldse nagu veebruari ja märtsi, kui mängud ka ei ole olnud või tähendab Square Enixi poolt seatud eesmärkide väärilised. Okei. Okay. Aga no viimase aasta jooksul on ju igast sellist keskpärast kraami meie nii toimetatud nagu Babylon's Fall ja Stranger of Paradise Final Fantasy Origin ja mis meil siin Valkyrie Elysium kuuldavasti oli kesine ja igasuguseid erinevad asju. Forspoken ka muidugi. See mõni pärl on muidugi sattunud nagu Octopath Traveler 2 ja Crisis Core Final Fantasy 7 Reunion, aga noh, ikka on vaja rohkem neid kui ainult mõni. Veel siia lõppu saame rääkida natukene ilmumiskuupäevadest. Aasta üks oodatum videomäng Starfield sai lõpuks ametliku kuupäeva.
seda sai käsitleda kui edasilükkamist, sest algselt käisid jutud, et see tuleb kuskil aasta esimeses pooles, kuskil suvel, aga nüüd tuleb see 6. septembril. Okei. Okay. Game Passi ka siis. Ja rääkides Game Passist, siis sinna jõuab ka Exo Primal Capcomi dinosauruste tulistamise mäng. See jõuab kuskil, mitte kuskil, vaid täpsemalt 14. juulil. Täpselt. Samamoodi Game Passi. Need olid uudist. Vaatame kiirelt üle, kas see veel meidagi huvitat. Oh! Ja Ghostwire Tokyo jõuab ka Game Passi järgmisel kuul. Okei. Okay. Näed siis. Näed siis. Oled siis sa proovinud Ghostwire Tokyot? Jaa, mängisin siis, kui mul oli PlayStationi peal see... Mis ta on? Premium. Essential Extra Premium on vist need... Sa panin no, selle PlayStation 5 ja kus sa julgesid sinna peale premiumit panna? Funny. On näin, jah. Austraalia nälja. Seal oli see kõige kõrgemas tiiris on need mängutrialid. Niin see ma proovisin, mingi tunnikese proovisin seda. Aga minu mõelest Ghostwire Tokyo jõudis nüüd sinna... ekstra tieri, kus sa saad mängida PS4 ja PS5 mänge. Ja siis see peaks seal valikus nüüd olema. Ma kontrollin selle ülekodus, aga ma arvan, et ma mängin pigem siis seal edasi sellepärast, et see mu salvestus on seal. Aga lihtsalt ma mõtlen, et kuidas sul nagu see emotsioonid selle mängu kohta olid? Tsuke üle keskmise. Mulle meeldib see temaatika. Siis mul on nagu huvitatud seda jätkama, okay. See mängu. Minu jooks see vihmane Tokyo linn oli uus, aga kuidagi... Ja. Mulle meeldib see hingede maailm. Ma vist siis, kui ma mängisin ja rääkisin sellest saates, siis mainisin ka, et mulle meeldib selline mangaseeria nagu XXX Hoolik, mis ka keskendub väga palju nendele Jaapani nii-öelda folkloorile ja hingede maailmale siis... olles nagu neid lugenud, siis tunned selle mängus ära, et oh, siin kuskil on Sashiki Varashi ja siis mõtlen, ma tean, mis see on. Okei. Okay. Tahtsin küsida, kas sa oled spirituaalne, aga siis õnneks ütlesid, et ei, et ainult see Jaapani popkultuurist. Ja, panen õhtul, panen PlayStation 5 huuga, ma mängin Ghostwire Tokyot ja samal ajal hõrun enda kristalle, ja siis, et energiat saada. Manifesteerid, et oleks hea mängu. Manifesteerin, et ma ei saaks kordagi surma ja. Mängus. Ja päris elus ka. Need olid uudised. Kas sa oled sarju vaadanud? Jaa, olen küll sarju vaadanud. Last of Us'i vaatasin läbi. Minu jaoks... No see mõttes, et nagu, kui sa oled mängu mänginud, siis sa tead, milline see viimane episood on. Mm-hmm. Ma kuidagi nagu... On kaelkirjakud ja haigla, täpselt nagu ma ütlesin eelmise saates. Kas kaelkirjatukud olid ka... Oli jah, ja, oli jah, jah. Päris kaelkirjaklas. Jah, jah, mis on hästi suure kella külge vaja panna enne, sellepärast, et arvutigraafilises maailmas on natuke raske aru enam saada, mis on päris ja mis mitte. Aga minu jaoks The Last of Us seriaal on selles mõttes nagu huvitav, et meil on see legendaarne kolmas episood, on ja. Mm-hmm. Ja... Vogue episood. Kuidagi läbi selle episoodi minu jaoks tekis ootusärevus, et mida veel uut tehakse. Aga kõik ülejäänud episoodid minu jaoks olid esiteks jõhkalt depressiivsed. Mm-hmm. Et noh, loomulikult ka see kolmas episood oli depressiivne, aga ta oli jõhkalt mingi, virus. et kuidagi ma nagu, ma lootsin mingisugust rohkem mänguruumi kõige selle maailmaga, aga kõik ülejäänud, noh, tead, seal olid ju asju, mis ei olnud üks ühele seriaaliga või selle mänguga on ja aga ta kuidagi nagu, kas siis see inimsöömise episood on ja et jah, et ta oli sünge ja kuidagi nagu tuus, aga ma oleks tahtnud, et seal selles loo jutustamise kõveras oleks veel mingisugused ilusaid episoode, nagu see kolmas oli. Et ta kuidagi nagu läks nagu liiga siukseks. Mhm. Depressiivseks. Ja äkki nad teevad siis teise sooja natuke iluseid jälle.
Saad näiteks rasedat naist nooga kohta lüüa ja mingid siuksed yes, momente. Damn! Oi, see läks väga, väga tumedaks, väga kiirelt. Aga seal teises episoodis oli ju siuke koht. Jah, rääkides rasedatest naistest, siis 9. episoodi algus oli päris hästi tehtud. Seletas lahti, kuidas Eli oma immuunsuse sai. Ja Ashley Johnson mängu Eli tegi hea rulli soorituse. See oli mängu Eli seal? See on mängu Eli, jah. Kus see üles nagu väga... Noh, irooniline, I guess, on see, et Ashley Johnson ja Bella Ramsey on natukene sarnased näost. Mis tõttu sobis väga hästi Eli emaks. Jah. Et selles mõttes, et jah, et seal nagu kuidagi suuke formaadis tulenevalt need introd episoodidele avardasid seda mängumaailma tunduvalt paremini, eriti alguses oli see, et nagu väga suuksed põnevad paraleelid, mis on usutavad. Sulle tekki, kas see selle Elli immuunsuse osas sulle tekki küsimusi või see ei hakka kahtlema selles, sest et see on nagu nii hästi läbi mõeldud. Ja neid asju see Last of Us siis reaal tegi väga hästi ja ma tunnen, et nüüd see kuidagi see Last of Us universum on terviklikum. Mm-hmm. Ja ka see, mis ma mäletan, kui Last of Us ilmus mänguna, siis igal pool... arendajate poolt tekstides oli kirjas, et me ei tohi nendest vastastest kui zombidest rääkida, et nad on et nad ei ole zombid ja... Õnneks neil ei olnud siin sarjas seda probleemi, sest siin ei olnud väga neid klikkereid ka. Siin tegelikult nagu ei olnud väga inimesi tapiti rohkem minu mõelest ära et selles mõttes selle mängus ka nii, see, ma arvan, et see suhe on ikka inimeste kaldu, poole kaldu mängus ka, okei. Ma julgeks öelda. No jah, sest et see The Walking Deadi mingi arvutus, et põhimõtteliselt kui palju nad seal need zombisid tapavad, et siis põhimõtteliselt 3 aastaga nad oleksid terve maailma peal kõik zombid ära suutanud tappa. Et selles mõttes küll, jah. Ja ainult headshotidega. Jah. See oli, kus nüüd mäletan, see oli see vangle episood Walking Deadis, kus nüüd lihtsalt mitte kunagi ei lasnud mööda. Kui nad kuskil väljas käisid. Rets. Jah. Aga see esimus, et The Last of Us esimene hooaeg on nüüd läbi ja jääme ootama teist. Mm-hmm. Aga teisega meil ilmselt läheb mingi 2 aastat kindlasti või? Enne, jah. Võibolla poolteist. Enne saad Blu-ray osta ja koskujukestega. Ja talletada selle elamuse igaveseks. Või vähemalt nii kauaks, kuni see Blu-ray säilib. Ärge usaldage pilve. Mm. Ja sa panid sinna skripti ka Mandaloriani kolmas hooaja. The Mandaloriani kolmas hooaja algas, mis tähendab, et on võimalus veel siiski Pedro Pascali häält kuulda ekraanidel. Nägu väga ei näe, sellepärast, et on tagasi selles perioodis, kus ta keeldub enda kiivrit peast võtmas, kolmanda hooaja ja esimesed 2 episoodi ongi nagu selle ümber ehitatud, et ma tahan lunastust, ma pean pesema ennast pühas vees, et resettida enda kiivri peast võtmise counteri. Mm-hmm. Ma vaatasin, et 2 esimest episoodi ära nüüd hiljuti just oli 3. ka. Vist veel mitte. Ei, 3. juba meil Ida-Euroopa Disney Plussi laeti üles 3. Ma just vaatsin eile seda. Aga see tuli täna päeval, eks siis ta ilmselt nagu eile õhtul. Okei, no siis küll. Ja selles mõttes, et nagu minu jaoks kuidagi see 3. hooaeg jätab väga külmaks. Vähemalt need 2 esimest episoodi, et nagu ta oleks võinud teise läbi saada. Ja ma kujutasin just ette seda, kuidas Pedro Pascal The Last of Us'i põtetele pausi ajal lihtsalt loeb diktofoni. This is the way. Its name is Grogo. Käib petsus lihtsalt. Ja siis nagu, et jumala eest, et nagu teeb lihtsalt kiiresti ära. This is the way. Minu meest suht jurr on see 3. hooaeg olnud see nii maani. 2 episoodi vähemalt. See on nagu kuidagi...
Vaata, mulle meeldib sellest asjade puhul lugeda, mida arvavad teised. Mm-hmm. Või nagu vähemalt pealkirju siis. Ja siis seal toodi see sama selle Game of Thronesi viimase hooaja see paralleel, et hästi pime on. Ja oma nüüd uue teleka peal ma ütleks, et võibolla peaks Game of Thronesi need episoodi uuesti vaatama. Mm. Sellepärast, et mina nägin kõike, aga samas ma saan aru, et need... Võtavad seda seksiooni Game of Thronesist. Kus oli see rannapommitamine? Vist või? No see, et pime on, kui sa ei näe mitte midagi. Ja, ja. Seal olid ju paar episoodi, mis täiesti mm-hmm. vajusid kotti. Ja noh, põhimõtteliselt, et need Mandaloriani kaks esimest episoodi on ju ka samamoodi, et sulle pool episoodi tegelikult on pimedas. Mm. Ilgelt iga, mulle üldse viitsi. Iga oli küll, jah. Ilgelt iga on see, kreetima, Star Wars, me oleme jõudnud Star Warsi versiooni uhuundusest. See, et jah, mul on vaja seda iitset komete teemat ja pean kuskil pühas vees ennast puhtaks pesema. Ja üldse ei koti. Lisaks mm-hmm. nagu see esimene episood oli räme selline fetch questimine, et mine siia, et saada teada, et sa pead minema sinna, et saada teada, et sa pead minema sinna ja iga kord on sulle mingit uut asja vaja. Ja siis teine episood oli põhimõtteliselt ühe tegevuse kordamine. Et nad sõidad laevaga sinna Mandalori juurde, oled seal koobastes, siis lähed koobastest välja, sõidad minema, siis sõidad tagasi Mandalori juurde, oled seal koobastes ja siis lähed uuesti minema. Nagu. Et see ilge aja raiskamine tundub olevat senimaani. Nõus, sest et nagu ma ka kuidagi sundisin ennast vaatama ja lõpuks ma vaatasin, ma arvan mingi poole silmaga kogu seda teemat, sest et lihtsalt ta nagu ei haarand kaasa. Ja taga tipuks, millise vea nad tegid, on see, et nad kuuldavasti sidusid Mandaloriani tegevuse Boba Fetti sarjaga, mis tähendab seda, et Mandaloriani teine hooaeg lõpeb sellega, kuidas Grogu läheb Lukiga kaasa. Mandalorian kolmas hooaeg algab sellega, et Mando ja Grogu lihtsalt hängivad kuskil. Mõtlen, how the fuck did this happen? Aga et seda tead saad, ma pean Boba Fetti vaatama nüüd. Ega Boba Fettis on see ju välja toodud. Mina ei vaadanud Boba Fetti. Mis tähendab, et ma pean vaatama seda, et aru saada, kus kohas see hüpe toimus. No, jaa, aga seal oligi see, et põhimõtteliselt Grogu anti valida ja siis ta valis Mando. Jah. Yeah. Aga miks tehke seda Mandaloriani sarjas? Me ei viitsi Boba Fetti vaadata. Sest Boba Fett on pask ka tegelikult. No sellepärast me ei viitsigi. See on kuidagi, jah, see... Hakkab üle viskama see, et kõik peab oma vahel seotud olema. Mm-hmm. Kunagi oli lahe siis, kui Avengersid tehti. Oi, plää, kui tuus. Nad on kõik samas universis. Nüüd on jumala kopees. Ja seal oli see, et ühe filmi lõpus näidatakse teise filmi introt aina. Mõigid juuksid asjad tegelikult hakkas nagu lahedalt tööle. Aga jah, see näitab seda, et meil on vaja muutust. Mm-hmm. Ja muutus peab tulema sinust enesest. Nägin Twitteris mingit Lawrence Fishburne'i quote'i mingist intekast, et Marveli universum on nagu tore, et... Ma ei pea selles osaline olema, ma võin fänn ka olla. Nagu, noh, et hästi paljud näitletelt küsitakse, et kas sa peaksid olema, kas sa tahaksid olla MCU's. Ja siis keegi tõi välja, et Lawrence Fishburne oli filmis Ant-Man and the Wasp, aga ta ise ei mäleta lihtsalt seda. Et ta juba on MCU's, ta ei pea olema kõrvaline tegelane. Samal ajal Tarantino lõpetas oma viimase filmi Tsenaariumere. Mis mm-hmm. on nagu... Mulle meeldib see, et Tarantino elab oma elu nagu film. Reeglite järgi. Jah. Ja siis samas ta teeb filme, mis rikuvad kõik need reegleid. Mm-hmm. Kuidas sa Oscaritega rahul jäid? Pohve. No pohve, jah. Ja, täiesti suva Oscaritest. Kui keegi lõuga ei saa, siis mõtleta, jah. Ja, jah. Jah, ja, seda klippi ma vaatasin eelmine juurde. Aga muus osas ma küll ei viitsiks jälgida. Mõtle, sa ärkad mingi öösel, keset ööd üles. Unusta see ära, kas sa mingisugune novati teeb olema. Et lihtsalt, et nagu, et noh, et parima filmi Oscari sai
Everything Everywhere All at Once on ja et aga nagu see film minu jaoks ei ole nagu nii hea. Eks ta ole jah, see maitse küsimus. Mulle meeldis, aga mina ei tea. Samas ma ei tea nii teisi ka väga. Okei. Nii et suva. Vaala oled ära vaatanud. Ma ei ole jõudnud veel, aga ma tahan Brendan Fraser sai Oscari. See on tore. Jah. See on nunnu. Vaala eest. Mm-hmm. Tuus. Ei olnud sinivaala. Ei olnud see vaal, kes mobiilimängude eest hästi palju maksab. Kes pumpab raha nendesse. Jah. Ma vahepeal hakkasin sellest asja vaatama nagu Pokerface. See on Pokemon. Pokemon, jah. Googelda korraks, mis selle peaosalise nimi on, kes põhimõtteliselt igas seriaalis mängid täpselt sama tegelast. Might Molston. Jah. Oi, oi, oi. Oi, oi! Kirjutasid ka Might Molston sinna? Ei kirjutanud. Ai, see on... See... 2022. Ei, seriaal. Seriaal. Kas oli Poker Face või? Series. Jah. Ah. Jah, jah, jah. Natasha. Natasha Lyon. Jah. Kas on see, kes oli seal, mis ta oli, Thursday või mis iganes? Ei. See, kus ta kordas sama päeva? Mis oli nimi? Kas oli tema? Jah, jah. Ja siis Orange is New Black ja... Jah, jah, jah. Ah, Russian Doll. Miks ma Thursday mõtlesin? Jesus Christ. Sest, et sama teemaga on ka film Thursday. Mm. Tuus! Igal juhul Pokerface'iga esimene episood oli jõhkralt lahe. Nagu nii lahe, et ma nüüd pean seda edasi vaatama ja mingi hetk ma pidin kontrollima, et kas see on päriselt seriaal. Kas intro team song on Lady Gaga? Ei ole. Mõtetu pask. Juba mõtetu pask, jah. Mm-hmm. Et siis mõtles, et esimest episoodi ma soovitan vaadata väga ja tegelikult esimene episood on nagu nii terviklikult tehtud, nagu nii tuntud näite, et kõik asjad kõik töötab nii hästi lihtsalt ja siis sealt edasi läheb olla. Ja ma nagu, ma olen mis praegu mingisugune neljanda või viienda episoodi juures ja ma vaatan seda lihtsalt selle pärast, et ma loodan. Ma loodan, südamest loodan, et tuleb midagi veel sama head. Mm-hmm. Aga ei. Siiani ole tulnud. Loots on viimane, mis kustub. Teie jääge lootma, et järgmisel nädalal on veel parem saade. Tšau. Tšau.